Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama kami ke anak ranjanya Go. Dengan naik kabaju, hati dengan naik kabaju, dan naikkan layang dia, sayang dulu, dagang tabuang dia, tapi dengan cinta dulu, hati dengan naik kabaju, hati dengan naik kabaju. Nan atah sisi hajua, ya kok cangguang dia, tak tumpang orang nak punya. Nan kuru iram bayan tadua, kinan tan ayam aduan, saio hati jajan tuang, dan lain denai haramkan, denai marekan dia, denai sutokan, denai suaso dia, denai amekan, hati dengan naik kabaju, hati dengan naik kabaju. Sisi ajua, ya kok cangguang dia, petumpang kurang dah punya. Nan kuru iram bayan taduang, kinan tanah ayam aduan, saio hati jodan tuang, nan lain denai haramkan. Denai sutokan, denai suaso dia, denai amekan, hati dengan naik kabaju, hati dengan naik kabaju, hati dengan naik kabaju, hati dengan naik kabaju, hati dengan naik kabaju.